Kardom, pininilam tanbang pillager sa timongpi, pinibertang tonpen arjoik than. Long kathar patu aklamalong football kabatu angdung kitipon. Lason si Borzan constituency kaparlo patu mi pai ciklo ni pai great rock arni. Long kathar patu aklamalong football kabatu angdung kiti. Bangso kapatu angdung kitipon atum laki Karagong FC lapen long kathar FC atum angbong si patu ponlo. Kapatu pon bomalong Karagong FC atum kethek mucet penazok long kathar FC atum aphan ball pum ni anthapsi. Karagong FC atum ball pum ni penche pai ponlo. Kapatu ke hai pon atum aphan Vinod kathar SGB ari deng bensin nong AP parjir ponlo. Perangke atum pen karjo hut SGB Vinod kathar lapen hadak arong arat atum pen nang pachini dona tengke isi ning duk membe khangjang athe bangso rong non pu anta thangnat kaching thur kachelar pon ason ave penlang athe osomaratum khela aning hang piksita me fil ke me pen chenglok school a hem towar kijun alang ansita me ave penlang Lasike AC kachari pon Dr. Tuliram rong hang local EM Surya rong phar MLA Dr. Numel Momin anparta ongdong ke thikiding atoma phan prabjin pen school a hem lapen open isit he nang somar pinang jipusi haladak arong arata tumpen kachuning ripon tangte alang ni tumpen kaning jipon alam le arjupon sinang long kathar arong lo abasa pilo nilike nili ladak arong osomar tum hedike khela ke aning hang o an pen pining aning kan dili tum phete la 15 agosto phan khela nini arnisi alomso phan kijui polo bonsita halati ma bang ong thu ong chot ama pani ni bi kok lo pini ne tum hedi football ground ta mane jo bihe pasur pa oi pa ayan chot mati de lasi ekdom ingram o ma bol ta lason kajui ti bol ta mi me seta osomar to maning cheparong lo he nang join dun bom lo ani kang saman da hedi pajudun eda sipini puthot nile tum hedi aku bithu ikok lo ama sipini ke Karagong pen long kathar si che tong lo hedi final team an ke daun lo ni tum la sim non ke wang jilang ke ang song sar em sar tum antan li tum Borzan 21 nong Borzan arlu ni tum ajir deng piklo ni tum arong ke rong barim piklo sita nun anta ni tum along ke school ta velang la penir tum along ke open state ta velang boy phit sita somar tum khela ning hang o dak pen alang tum non akke ngai se jersey ta velang la son hedi sita ke football an ta ve la sinwe tum hedi la sar tum phan chuning ri lo mo ke wang jilang apor muning khela dun ji phan aning ka parung phan isi kerap he football ta nang rap du na sonte puson si nili hin pen ke nili ka chuning ri don kang tong non la chari bom surjorong phar pine chuning ri surjorong phar sar ne tum Borzana em lo surjorong phar sar phanta chuning ri lo osomar phan lason football pe ni lason alang tum kerondo poson te nang pipona sonte pusi ka chuning ri pon kang tong lo la pen la phil tang ram thu or kang jang apot la tumi de kalom hedia so prang sin litum si pasur pi oi si khela ki sun long lan ve da phila ki bi he ka dang voi phet sita alang tum hedi khela ning che parong team sir kep an ko la sinon ke wang jilang ke phil nang pa me pisen not open state do ke sanga dim do azad do pulote muning ke non team sir kep ben muning ke team krehini batin krep hobak do ta kok ta hai la si lai hui sa tong han chuning ri ke nang rap tha pusini nilihin peng ke chuning ri kang tong lo Kardom ti hi dipen khorsing ti